Učimo se hrvaščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Pripremiti. Pripraviti. Kuhati. Kuhati. Rezati. Rezati. Sjeckati. Sekljati. Narezati. Narezati. Oguliti. Olupiti. Oprati. Oprati. Isprati. Splakniti. Osušiti. Posušiti. Prokuhati. Zavreti. Pijaržiti. Coreti. Peći. Peči. Peći na roštilju. Peči na žaru. Kuhati na peri. Kuhati na pari. Miješati. Mešati. Pomiješati. Zmešati. Uliti. Naliti. Dodati. Dodati. Zagrijati. Sigreti. Ohladiti. Ohladiti. Poslužiti. Postreči. Kušati. Poskusiti. Začiniti. Začiniti. Ocijediti. Odcediti. Pokriti. Pokriti. Isprati. Miješati. Peči. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashcaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.